see on ülivalt suur au ja väga meeldiv, et see kevattorm Ida-Virumaal oli ja Toila vald sai ka sellest osa. Aga igal juhul on tagasiside väga positiivne. Inimesed on pigem meelitatud sellisest tähelepanust. Meie jaoks, Ida-Prefektuuri jaoks tegelikult kevattorm möödus rahulikult sündmuste vaheselt, politsei mõttes sündmuste vaheselt ja väga suurt argielu, igapäevaelud ei häirinud. Meil on väga positiivne tagasiside, et see info, mis me nendega kohtumisel rääkisime, et kus meil on altkaevandatud ala, kus on ohtlikud maad, kuhu meil on puid istutatud, kuhu tohib minna, kuhu ei tohi minna, et väga, väga hästi nagu peeti nendest lubadustest kinni. Et Sinimägede muuseumil õnnestus nüüd teha koostööd ja selles mõttes, et Pioneer Pataljon askeldas meie maja ümber vähemalt 2 päeva ja tegigi tõkkeid ja peaaegu valmis sai ka 1 punker, sest meie muuseum on pühendatud teise maailmasõja teemale ja ega need siis ehitised väga ei erinegi, nii et meile tehti siis maja ümber just valmis need rajatised, mida me saame siis edaspidi ka muuseumi külalistele näidata. Eesti Kaitseväega koostöö sujus väga hästi. Sellepärast, et esimese kooskõlus tehti ka päris pikalt ette, enne seda, kui üldse tuli keegi sinna meile toimetama. Ja erinevad üksused väga viisakalt meili peale tulid kõik küsimised ja kõik vastused, mis me andsime, sobisid. Ma arvan, et mille pärast üldse see tänavaastane üritus silma hakkas oli see, et te olite rahvale palju lähemal, te oli palju rohkem näha. Ja tegelikult selle tegevuse peale, mis see oli, ma arvan, et nii vähe, ütleme, suuri probleeme minu kõrvu peale ei ole jõudnud, nii et ma arvan, et selles mõttes läks asi väga hästi.